paradigmata hos CHRE para didascalo per i tu a tas apologias DIATI ti huto bradeos hekeis hoi he meteroi braduteron me egeiron braduteron anesten paragnomen BRADUTERON exupnisten dia to symposion deipnon eis meste nucta ana beble menon to horologeion hemon die marte dia meleias catelipon biblon oikoi henica tu comis de intauten ec tes hodu oicade anedramon e boete sa tois entoi oicoi entoi apotheina itaxula apeste le moi pois despotes despoina pater meter enen oinon zduthon toi patri toi curio tinos heneca diati, to suton chronon uc elthes eis ten scolen to didascaleion diati u paregenu tae horae tae protei τετάρτε, έκτε, τε αναγνώσε, τε χειρά δε με Τι εκόλουσε σε σεμερον ου παραγένεσται τε αναγνώσε. Μαθέτες, κακός αρρώστος έχων. έλγεζα τεν κεφαλέν, γαστέρα. e pyretton. Uc huper hon moi skeleai. Hupodemata. Elu omen entae hoi kia et e meterae. Hoi goneis uc eecelon me eisienai eis scholeen dia teo huper ballon psuchos, to perisson salpos, ton hueton, ton ombron es faxamen hoirus bus probata gamo e geneto entei hoi kia hemon hoi hoi goneis e estelon me paraginestai deo mai su didascale sung moi echein meta tauta gar spudaios spudaia kai sunechees esomai entai scolei Didaskalos. isi blepsomenos blepsomene ti pratei petros hoti enthoi nun apesti tu didascaleiu mas etes poieso didascale porevo mai Haere petre haire ke su su ioannes Ho didaskalos e keleusen ti prate istais anagnoses in u paraginomenos petros horais me ascolumenon cacos echonta, no sunta dia tuto deo mai su huper mu apologeistai hotan beltion echein arxo mai ta cheos anastrepso pros humas eis ten scholeen mas estes diepraxa didaskale hoza prosetaxas petros legei ascholeistai kakos echein kakos eske kenai epistolas gegrafenai. keitai entai klinai tres hemeras sune hos hoigoneis petrou legusin auton apode mesai. Hoi goneis Ioannu fasin autoe udenian huparxai pragmateian, dia tuto deontai suo colasdein, rabdisdein auton, hotan eisten scholen epanelzae.